ไหนคะขอไหนคะขออนุญาตครับขออนุญาตครับขออนุญาตครับGood afternoon. It is a pleasure to meet you. There are lots of important issues that the world is facing. For example, climate change, people living in polluted cities, and natural disasters causing people to lose their homes. We, as a government, have a duty to help our people. We need to improve. โอ้ใช้แอปนี้บ้างสิ โหลดแอป Interpreter Plus เรียกใช้ล่ามนักแปลภาษาระดับมืออาชีพ